3rd standard English custom Unit 3ல Beauty of Nature poem இப்ப பார்க்க போறோம். Mountains have peaks and plains are flat. Oceans have waves and rivers have banks. Lakes are large and ponds are small. Deserts are dry and valleys are deep. Mountains have peaks and plains are flat. Mountainsனா பெரிய மலைகள்ல உயர்ந்த சிகரங்களும் and plains are flat. Plainsனா சமவெளிகளும் இருக்கு. Oceans have waves and rivers have banks. Oceansனா பெருங்கடல்கள்ல அலைகளும் and rivers ஆறுகள்ல ஆற்றங்கரைகளும் நம்மை சூழ்ந்து இருக்கு. Lakes are large and ponds are small. Lakes நீர்நிலைகள்ல lakes ஏரிகள் மிகப்பெரிய நீர்நிலையாகவும் pondsனா குளங்கள்ல மிக குறைந்த நீர்நிலைகளும் காணப்படுது. Deserts are dry and valleys are deep. Desertனா வறண்ட நிறங்கள் இருக்கிற பாலைவனங்களும் and valleys are deep. Valleysனா பள்ளத்தாக்குகள் சொல்லுவாங்க. மிக ஆழமான பள்ளத்தாக்குகளும் நம்மள சுற்றி நிறைந்திருக்கு.